Chodź. Okej. Dobrze. Czekaj, wezmę go stąd, bo przecież ten tu będzie piany dostanie. Chodź. Dobrze, brawo. Tak. Wow, brawo. Dobrze. Równaj. Okej. Wow, super. Dobrze. Tak. Równaj. Okej. Ale ty świnio. Równaj. Nie skacz mi, kurde, jak mam za dobry smak, to mi skacze. A jak mam za słaby smak, to już mi nie skacze, tylko się ogląda na boki. Równaj. Okej. Łap. Dawaj tu. Dawaj tu, paruwo. Dawaj go. Dawaj go. To jest ten problem, jak się nie ma kamizelki. Dawaj tu. Dawaj go. O tak. O tak. O tak. Puść. Łap. Dobrze. Brawo. Wow. A kto tak słabo trzyma? A kto tak słabo trzyma? Ale. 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 Puść. Siad. Boks. Okej. Dobrze, brawo. Łap. Dobrze, dawaj. Dawaj, paru. Dobrze. Trzymaj mocno. Ale. Ale. Dobrze. Fox. Okej. Dobrze, brawo. I puść. Obrót. Okej. Dawaj. Łap. Okej, brawo. Łap. Łap. Dawaj. Mocno trzymaj. Mocno musisz chwycić. Mocno tymi zębami zacisnąć. A nie lekko. Okej, łap. Jest. Dobrze. Wow. Ale. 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 Łap. Dawaj. O tak. O tak. Puść. Wow. Okej, łap. Dobrze. Dobrze. Świetnie. Ale. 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 Puść. I. Hiu. Dobrze. I. Hiu. Tak. Okej. Dawaj, dawaj, dawaj! A, dupa, tu była! Halo! O! Ale! Tu. Głupie jest takie. Chodź tutaj. I tak. Tak. Okej. Tak. Siad. Chodź. Dobrze. Chodź. Dobrze. Brawo. Ósemka. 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 Okej. Brawo. Super. I am. Fox. I hiu. Dawaj, dawaj, dawaj. Jeszcze kawałek. Tak. Dobrze. Hiu. Dobrze. Hiu. Okej. Dobra, teraz go spróbuję do tego niebieskiego wysłać.
Brawo! Tak, szczeniaczku. No brawo! Okej, chodź. Am. Pap. Chodź.